labang somong wipi ke japona jok non an ki thi ke janga phai ke pleng pon lake Pharo Phli ra thom ke rapho andolo laben World Meteorological Organization a hin pen ke paklang pona teng polote labang somong wipi Cyclone Freddy henlo phurkimolong ajir ke dingnai tropical region along ke Japon among wil labang somong wipi ke Japon cheng lake surihini rai ingkoi ra ke thom thang achiklo ni phai phliar ni pen pangcheng ponsi there ni phai crep horni an ki hampon thulo labang somong we kejap ke pangcheng pen kijut an kado kawe pangrum pet pen ni thom ke brasir kep an ajak ding pon lo lapen labang somong we pi ke chat kala khapon a hut ang thek kilong pon ke lapu hen lo minute kep an dokaya hut ke ghonta iselong kilometer Pharo hini ra ingkoi an tomon kejap ta dolo lapen minute isian dokaya hut ke ghonta iselong kilometer Pharo hini ra trok sikep an ke chat atomon japon lo labang somong wipi ke Japon along jasemet ke phoduna det lake Africa continent along ke do Lesser Sanda Island, Massacaran Island, Madagascar, Mozambique, Zimbabwe, Malawi, South Africa, Eswatini lapen Zambia henlo nonan kithi ke janga phai lake Pharo Phli ra thom ke rapho an pleng tanglo Pharo hini sose abang phubang phia tumke kangbo mate ke long list tame dolo lapen suri abang phubang phia tum se tame a hemarit kana hok dun dolo nona mat kiri ka kuruga sai se tame do desang se pin pen kabor ipon padupon bomlo nona mat tong se kot pen United Nation International Children Emergency Fund mate UNICEF lapen World Food Program atum si hemarit kana hok dun atum aphan kirap pajir dun bomlo kapre ga det pen nona mat kirap ke pajir dun ji aphan pura chisik chedang pon bomlo la solong India det pen stame ning duk chipak lang dun pen aning ke pat hepon pen kirap ke pajir dun ji phans tame lamchak chipi pon lo International Desk Report Karbianglong Live